I te tiripuna nō Papeʻete i teie poʻipoʻi, ʻaita te taote Jean-Paul Théron i ʻape noa aʻe i te mau uiraʻa a te mau haʻavā. Tē faʻahapahia ʻoia nō tōna rave ʻinoraʻa i te hōʻē huissier, e te ʻore i faʻatura i te tahi mūtoʻi farāni. Mau rave ʻohipa teie ʻo tē mau nei te tiʻaraʻa taʻa ʻē i mua i te ture. I te reo o te taote Théron, e mau parau haʻavare anaʻe tei faʻahitihia i niʻa iāna. Je regrette. Tē tātarahapa nei au i te māuiui o tā te huissier e te vahine mūtoʻi farāni ʻIorana, teie nei rā, nō te rahi o te mau parau haʻavare, tē tātarahapa nei au i mua i te faʻaroʻo, e amo te taʻata tātaʻitahi tāna hopoiʻa. I te 16 nō tetepa matahiti 2021 ra, ʻua tonohia nā te tōmite a te mau taote i te hōʻē huissier nō te faʻaara i te taote Théron, e ʻua iritihia tōna tiʻaraʻa taote nō te hōʻē puʻe tau e hōʻē matahiti te maoro. I au te huissier, ʻua pēpē ʻoia i muri mai tō te taote Théron tāoraraʻa i te hōʻē mereti i niʻa iāna. Hau i te vaʻu mahana faʻaearaʻa ʻohipa ʻo tei hōroʻahia e te taote, ʻohipa tano ʻore ʻo tei tupu i te tau a ʻuʻana ai te maʻi tōvī i tō tātou nei fenua. I teie mahana, ʻua ʻere te huissier i tāna ʻohipa, inaha ʻaita i maraʻa faʻahou iāna i te amo i teie nei tōroʻa i muri mai i te ʻohipa ʻino i ravehia i niʻa iāna. E ʻohipa varavara ʻo tei tupu. I teie mahana, tē tāmau nei ʻoia i te mau hiʻopoʻaraʻa i te taote mānava. ʻAita tāna e ʻohipa faʻahou. Perdu son emploi. Nō teie noa taime riʻi tāna i faʻatupu, i te taime fārereiraʻa i te huissier ānei, ʻaore rā teie māmā e mūtoʻi farāni, e te huru o tō rātou peu i niʻa iāna, mahana rātou haru ai iāna, ʻaita e nehenehe e fāriʻi i terā huru peu. Tītauhia ʻia faʻafetiʻa i te taote ʻōna noa hōʻē tītiʻa. I roto i tāna vauvauraʻa manaʻo, ʻua haʻapāpū te ʻauvaha ture i te mau ʻohipa tano ʻore i ravehia e te taote Théron. ʻO noa ʻāvaʻe i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture ʻo tei anihia, e ʻōpani atoʻahia te taote Théron i te fatu i te tahi mauhaʻa taparahiraʻa taʻata i roto i nā toru matahiti e haere mai nei.